È awal film ètampillaghi sèttong orèng lakè' sè anyama Rohit bân ana' binè'na sè anyama Nur. Arèya Mira kèna binèna Rohit. Rohit rèya teppa'na nandhâni Nur kaangghuy mangkadhâ asakola. Bân saamponna ampon la siap kabbhi, Nur pun amèt dâ' mama'na kaangghuy mangkat asakola'a. Rohit pun ngater ana'na kèna. È dâlem parjhâlânan menuju sakola'an, Nur pun atanya dâ' Rohit, apa toman bapa'na rèya ollè juara salama asakola. Rohit pun ajâwâb kèna bahwa Rohit rèya salalu ollè juara nomer sèttong, tapè nomer sèttong dâri budi. Paya ongghu ta' ghenna bapa'na. Sèngkat carèta, è bâkto malem Nur pun ngerjâin PR. Nur pun mènta tolong mama'na untuk mèlèin PR-a, tapè mama'na ta' ghellem bân nyoro mènta tolong dâ' bapa'na bhâi. Tapè dinna' bapa'na kèna alias Rohit sibuk bân HP-na. Tapè ontong bâdâ embana kèna sè anyama Jamal. Jamal rèya cè' sayangnga dâ' Nur kèna, akhèrra PR-a pun èbâlâi bân Jamal. Nur pun cè' sennengnga kèna karna embana rèya cè' paratèna dâ' Nur. आ रही। आप बोलो मैनू, ठीक है? मैं पढ़ता हूँ। Page number. Sèngkat carèta, è kadhâghung, Mira teppa'na nyèyappaghi bekkel dâ' Nur kaangghuy mangkat asakola. Ta' loppa kèna, Mira jhughânan nyèyappaghi dâ' sadhâjâna parlangkapan sakolana ana'na. Tiba-tiba embana alias Jamal kalowar dâri kamarra bân atanya kemma Rohit bapa'na. Akhèrra Mira pun ajâwâb bahwa Rohit ghi' ta' jâgâ. Akhèrra kèna Jamal pun langsung maso' dâ' kamarra Rohit bân nyâgâin ana'na sè tèdung ta' ghâ-jâgâ. Sedhengan Nur sè biyasana èater bapa'na entar dâ' sakola, neng arè satèya mangkat kadhibi' kèna. Jamal pun atanya dâ' mantona alias dâ' Mira, "Kemma Nur, la mangkat kojang?" Mè' ta' èater ta' ghellem Nur terro mangkat kadhibi' neng arè satèya. रहने दो पापा। Bân kabhendherrân kèna neng arè jiyâ ojhân cè' dherressa, akhèrra Nur pun mangkat apajungan. Tapè jhâ' nyamana na'-kana', ojhân nga' rèya cè' sennengnga kèna. Tapè è tengnga parjhâlânan tiba-tiba bâdâ sèttong orèng lakè' sè nyamana Bati. Ajhelling dâ' Nur kalabân mata sè penno dengan nafsu kèna. Paya, paya. Akhèrra Nur pun ètoro' bunte' bân Bati. Sampè' akhèrra Bati ngadhâng Nur dâri adâ'na. Nur pun tako' kèna kobâtèr, bâdâ apa rèya? Nur pun berusaha buru, tapè parcoma, langsung èpèghâ' bân Bati kèna. Sedhengan è roma, Rohit sè ghi' buru jâgâ pun atanya, "Kemma tang ana', kemma Nur?" "Adâ', mangkat ca'na binèna kèna." Mira pun sambi aghigir, "Jhârèngan kakè pas kèng tèdung ètto', salalu pangangguran, ta' ghellem alako pas kèng ghi' tèdung ètto'." Rohit pun coma bisa asapora kèna. Akhèrra è bâkto molèyan sakola, Rohit pun ngonè'è Nur dâ' sakolana. Tapè karna ta' ghellem kalowar, akhèrra kèna Rohit pun atanya dâ' ghuruna, "Nur ampon molè apa ghi' ta'?" Tapè menurut ghuruna kèna Nur neng arè satèya ta' maso' sakola. Rohit pun panik kèna. Saamponna dâpa' ka roma, Rohit bân Mira padâ nangès karna Nur ta' ètemmo bâdâ dimma. Rohit marè nyarè dâ' sadhâjâna romana kancana, tapè tadâ' kèya, Nur pagghun ta' ètemmo. Bân tiba-tiba Jamal dâteng kalabân nyambi boneka sè cè' bânnya'na kalabân tojjhuwân èbâghiyâ dâ' kompoy tersayangnga alias Nur. Rohit pun ajellassaghi kèna bahwa Nur ta' ètemmo. Molaè ghellâ' mangkat sakola sampè' satèya tadâ' molè, bahkan ketika Rohit ngonè'è dâ' sakolana, Nur ta' ètemmo. Akhèr kèna Jamal pun takerjhât. Sakèng takerjhât kèna Jamal pun langsung kalowar roma bân nyarè dâ' tatangghâna, sapa tao Nur bâdâ amaèn tatangghâna. Dâ' sadhâjâna orèng sè ètemmo kèna, Jamal atanya bâdâ Nur apa enjâ', tapè tadâ' sèttong orèng sè tao Nur bâdâ è dimma. Sedhengan è kennengngan laèn, polisi bân warga setempat pun nemmo Nur sè teppa'na tergeletak ta' berdaya. Tapè dinna' kèna ternyata Nur ghi' odi'. Ternyata Nur rèya kennèng korban pamerkocèngan kèna. Paya-paya ongghu, dhâddhi ghellâ' bi' Bati ro kèna Nur sè ghi' sakola SD, ghi' omor 10 taon, èperkosa. Paya ongghu. Akhèrra kadhâddhiyân rèya dhâddhi berita nasional amarghâ na'-kana' omor 10 taon dhâddhi korban pamerkosaan. Sedhengan è roma sakè', Jamal bân Rohit padâ ngeng-cengngengan sè akhèrra èentarè bân Pa' Kapolsek. Pa' Kapolsek pun ngabâlâ dâ' Jamal bân Rohit bahwa dâgghu' dumalem kodhu siap mon èpèntaè katerrangan. Rohit bân Jamal pun siap kèna. Sedhengan è dâlem, Nur teppa'na ètanganè bân tim kedokteran sè ternyata Nur rèya èkennèng gagar otak. Pola kèng èpabiyar bân Bati rowa, paya ongghu. Saamponna adhântè abit, akhèrra bu dokter pun kalowar dâri ruangan operasi. Jamal, Rohit jhughânan Mira langsung entar dâ' dokter jiyâ kaangghuy atanya tentang kondisi ana'na sè ternyata Nur bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè ta' patè saè. Bu dokter pun nyoro kalowargana kaangghuy bânnya'-bânnya' adu'a. Jamal pun ta' tarèma kompoy tercintana èkennèng masalah nga' rèya, èkennèng pemerkosaan. Akhèrra Jamal pun nelpon dâ' kennalanna, sè ternyata Pa' Kapolda kèna, yâ. Jamal pun mènta torong kaangghuy Pa' Kapolda rèya mengusut tuntas tentang masalah pemerkosaan sè terjadi dâ' kompoy tercintana. Pa' Kapolda pun siap abhânto Jamal. Akhèrra Pa' Kapolda pun manggil sèttong polisi terbaik sè anyama Amir. Pa' Kapolda pun nyoro Amir kaangghuy dhâddhi tim, dhâddhi ketua untuk memecahkan kasus pemerkosaan sè ampon èalamè bân Nur. Amir pun langsung entar dâ' Kapolsek. Pa' Kapolsek pun langsung nyambut Amir kèna, bân Pa' Kapolsek ternyata la tao bahwa Amir sè bhâkal dhâddhi ketua tim penyelidikan untuk masalah kasus pemerkosaan rèya. Akhèrra Amir bân tim kepolisian pun langsung entar dâ' TKP. Bân tiba-tiba Bati lèbât kèna, amarghâ ngatèla' polisi sè ta' bânnya'na, Bati pun panik bân dhuli buru. Amir pun sadar kèna bân nyoro sèttong polisi kaangghuy mèghâ' Bati. Neng kantor polisi, Amir pun langsung atanya dâ' Bati, arapa kakè mè' buru ketika ngatèla' polisi pola kèng kakè pelaku pemerkosaan rèya. Bati pun ta' ngako kèna, "Enjâ' bânnè engko', engko' ta' tao pa-apa kojâng." Bân tiba-tiba Pa' Kapolsek dâteng. Pa' Kapolsek pun ngabâlâ bahwa Bati rèya pernah ètangkep du kalè amarghâ kasus pencurian. Tapè Bati pagghun ta' ngako bahwa Bati ta' tao sama sakalè tentang masalah pemerkosaan rèya. Amir pun ta' parcajâ kèna. Sedhengan è kennengngan laèn, Jamal coma bisa nangès. Pa' Kapolsek bân Amir pun entar dâ' bu dokter kaangghuy amit atemmowa bân Nur, karna pangakowan Nur arèya penting untuk kasus rèya. Tapè menurut bu dokter, Nur bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè ta' patè saè. Dhâggi' kapan Nur la sadar, la bârâs, la bâdâ dâlem kabâdâ'ân sè saè, bhâkal èkabhârâna dâ' polisi. Tapè ternyata Nur ampon la sadar kèna. Akhèrra perawat pun manggil bu dokter. Bu dokter langsung ngecek dâ' keadaan Nur, ternyata Nur menunjukkan perkembangan sè bhâghus. Bu dokter pun langsung ngatoèn Rohit bân Mira. Rohit bân Mira pun cè' sennengnga amarghâ ana' tercintana sadar dâri koma. Mira pun cè' sennengnga ngatèla' Nur bisa sadar polè kèna. Rohit aromasa kalèro kèna, karna bâri' tèdung ghu-lagghu saèngghâ ta' bisa ngater Nur dâ' roma sakè'. Jhâ' sakènga Rohit ta' tèdung, Nur ta' kèra enga' rèya. Akhèrra berita nasional ngabhârraghi bahwa Nur ampon la sadar. सज़ा मिलेगी। ये सारी गल्ल जानन लई देखदे रहो साडा channel. Sèngkat carèta, è kadhâggu'na Rohit arencana kaangghuy ngabâlâ dâ' pa' polisi bahwa Nur ampon sadar. Malè pa' polisi bisa nyarè informasi dâri Nur, tapè Maria ta' ghellem kèna karna kondisi mentalla Nur rèya ghi' ta' stabil, tako'-tako' dhâggi' Nur rè enga' polè bân sakè'na sajân sara. Sedhengan neng penjara, Pa' Kapolsek bân Amir nyèksa Bati, malè dhuli ngako bahwa Bati sè ampon memperkocèng Nur. मासूम दी जिंदगी बर्बाद कर दित्ती तू। Sèngkat carèta, Bu Dokter pun nelpon Pa' Kapolsek bân ngabâlâ bahwa Nur ampon sadar. Pa' polisi bisa dâteng dâ' roma sakè' kaangghuy nyarè informasi. È kadhâggu'na, Pa' Kapolda, Pa' Kapolsek jhughânan Amir entar dâ' Nur sè teppa'na èjâgâ bân Jamal kaangghuy èpènta'è katerrangan tentang masalah pamerkocèngan rèya. Jamal pun noduwaghi foto-fotona orèng sè dhâddhi tersangka dâlem kasus rèya, tapè Nur akètèk sampè' akhèr dâpa' dâ' fotona Bati kèna. Nur pun aongghu. Pa' Kapolsek pun ta' loppa arekam èghâbâyâ buktè neng persidangan. Samponna tao bahwa Bati pelaku utama, akhèrra Pa' Kapolda bân ana' buwâna pun amit molè dâri roma sakè'. Akhèr kèna sampon dâpa' è penjara, Bati pun langsung èsèksa bân Pa' Kapolsek jhughânan Amir kèna. Tapè dinna' Bati pagghun ta' ghellem ngako kèna. Makè la Nur aongghu manentoaghi bahwa Bati pelaku utamana, tapè Bati ta' ngako kèya kèna. Tapè pagghun èsèksa bân Amir, sampè' akhèrra Bati pun ngako amarghâ la ta' kowat èsèksa bân Amir. Sèngkat carèta, Nur pun ampon la bârâs kèna, la pèdhânan. Keadaan semakin membaik. Rohit pun cè' sennengnga jhughânan Mira, Jamal jhughânan cè' sennengnga amarghâ Nur ampon la sadar, ampon sajân bârâs, ampon sajân sehat. Sèngkat carèta, persidangan pun digelar. Perdebatan pun kadhâddhiyân antarana pangacarana Nur bân pangacarana Bati kèna. Pangacarana Bati rè ta' tarèma Bati dhâddhi tersangka amarghâ tadâ' saksè sè ngatèla' bahwa Bati sè memperkocèng Nur. Akhèrra kèna pangacarana Nur pun aberri' video. È dimma video jiyâ, videona Nur sè noduwaghi bahwa Bati adalah pelaku utama. È dinna' kèna Bati pagghun ta' ngako, ajiyâ coma na'-kana' kènè', bisa jadi na'-kana' kènè' jiyâ kèng èsoro noduwaghi dâ' fotona Bati. Bân jhughânan Bati sè ngako neng penjara ajiyâ amarghâ la ta' kowat amarghâ èpoppo bân Amir koca'na kèna. Karna ta' nemmo kèya kapotosan neng arè rèya, akhèrra persidangan pun ditunda. È kadhâgghung Rohit entar dâ' penjara kaangghuy atemmo bân Bati. È dinna' kèna Bati nyoro Rohit untuk nyabut tuntutan karna Bati ta' kèra è penjara. Mon parlo, Bati siap majâr Rohit untuk nyabut tuntutan rèya. Akhèrra kèna Rohit pun ngamo'. Bati pun kèng coma sem-mèsem kèna karna Bati tao ta' kèra è penjara amarghâ tadâ'eng saksè. Bân bhendher kèna, ternyata hakim motossaghi bahwa Bati ta' bersalah amarghâ korangnga saksè. Akhèr kèna Bati pun kalowar dâri tempat persidangan kalabân atè sè powas. Bati pun ajhâlân molè entar dâ' romana nang-tennang kèna akadhiyâ orèng ta' andi' sala, padahal lakar la Bati sè memperkocèng Nur kèna. Bân ketika Bati ngakan neng warteg kèna, ya, tiba-tiba Jamal pun dâteng kèna. Sè akhèr kèna Bati pun langsung èsekkap, èpèkot bân èsèksa bân Jamal kèna. È dinna' Jamal ta' tarèma amarghâ hokom ta' bisa menegakkan kebenaran, akhèrra Jamal pun mèlè jhâlân kekerasan kèna. Bati pun èsèksa tanpa ampon bân Jamal, sampè' akhèrra Bati pun tewas kèna. Saamponna matè'èn Bati, Jamal pun langsung nelpon polisi kaangghuy menyerahkan diri. Pa' polisi pun langsung mangkat bân ana' buwâna. Saamponna dâpa' è lokasi, Jamal kèng ju'-toju' santai èsedding mayyidda Bati kèna. Akhèrra Jamal pun langsung èborgol bân èsambi dâ' kantor polisi. Sèngkat carèta, persidangan pun digelar kèna kaangghuy kasus sè èalamè Jamal amarghâ matè'èn Bati. È dinna' pun perdebatan kadhâddhiyân enga' persidangan sabellumma. Tapè saamponna perdebatan cè' lanjhâng kèna tadâ' marèna, akhèrra hakim motossaghi bahwa Jamal ta' bersalah karna alasanna padâ kèna, tadâ' saksè, tadâ' orèng sè ngatèla', tadâ' orèng sè ajhelling bahwa Jamal rèya matè'èn Bati. Bahkan polisi sè dâteng pun ta' bisa dhâddhi saksè, karna ketika polisi jiyâ dâteng, Jamal teppa'na ju'-toju' kèna, bânnè teppa'na matè'èn Bati. Akhèrra Jamal pun èpotossaghi bebas. Tapè è dinna' kèna Jamal ta' senneng. Amarghâ apa? Amarghâ hokom neng naghârâna rèya ta' jellas. Jellas-jellas engko' sè matè'èn, tapè hakim ta' bisa abuktèyaghi, tapè polisi ta' bisa abuktèyaghi koca'na bahwa engko' sè matè'èn. Hokom apa mon enga' rèya? Hokom apa koca'na Jamal? Jamal pun ta' tarèma kèna, padahal èbebassaghi, tapè ta' tarèma kèna. Akhèr kèna, sèngkat carèta, teppa'na mabâdâ pesta ulang tahunna Nur. Ternyata Jamal pagghun èbebassaghi kèya kèna. Bân akhèrra film pun tamat.